Toka tani vou mai vei ratou na Cagi ni Dalaiyatova. Na Veiliutaki Maqosa na i Master Ledua Cakacaka. Na yaca ni sere qo, Au Wawa Voka. Ia qo talanoataki kina na nodrau a veidomoni rau na veiwekani qo, a rau a sota ena yabaki 2010. A rau a sota kina. E vuli naisi tiko gone yalewa o cauravou o koya e Sotia. Sa mani rau a sota ena yabaki ya, rau mani bucina kina me dua na nodrau vuvale me na yaco me na laki vakavotukana me yaco me ka dina ena dua na gauna na vuvale vinaka qo. 2012 sa sucu kina na luvedrau, na nodrau isolisoli, na nodrau ulumatua, ka sa laki duguci tale ga kina na gone yalewa oqo mai vua na vuvale nei cauravou, ena 2012. Na 2013 ena vuku ni veiduguci a vakayacori ena 2012, 2013 sa mani tiko kina na tikinisiga vakarautaki me rau sa na vauci vata kina na lewe rua oqo, me rau sa na vakamau. Ia sa qai mani kerekere na cauravou oqo ena vuku wale ga ni veikacivi ni vanua ni nona veiqaravi ni cakacaka voli vakasotia, ke rawa ni lesu wale ga mai ena veiqaravi mai na tokalau e loma, me rau qai mai vakamau kei na gone yalewa oqo. Ia vakadonui na nona kerekere na cauravou oqo. Ia na gauna sa lesu mai kina o koya ena nona veiqaravi voli mai na tokalau e loma, e qai mai tao vakalailai tu o koya i Nadi. Na nona mai tao tu oqo, sa laki raica tale kina o koya e dua tale na marama. Vaka me laki tao qaravi mai na tokalau e loma. Sa guilecavi o rau na veitinani ka sa tao o koya vua na gone yalewa oqo. Ia na nona mai tao tu oqo, sa kidavi tale tiko ga ni vei nodratou na gone ni sa va tiko ya na nona ivokivoki. Sa balavu sara na nodrau tu veiyawaki tu, a yaco na veiqiriti. Sa mani kerea kina na cauravou oqo ni sa va tu ya, sa tukuna sara vua gone yalewa, na dua na gauna e qiri mai. Iko sa mo rau tiko tu mada qori. Laki cakava sara na veika taucoko au via cakava, au sa kila tiko na ka iko cakava tiko qori. Na gauna iko sa oca kina, sa nanuma mo lesuvi keirau mai, nanuma tiko na matanikatuba e dola tu ga. 2017 e a lesu kina na gone yalewa oqo i Yacata me laki veiqaravi ena vuku ni nona veiqaravi vakanasi. Sa mani qiri tale tiko yani na cauravou oqo ena vuku ni nona sa veivakadeitaki tiko yani ni tarogi gone yalewa tiko yani o koya, vakacava mada o iko sa veilesu tale tiko yani? Ia, tukuna gone yalewa, na gauna balavu ni nodaru veibiu tu ya, au maroroya vakavinaka tu ga na nodaru veidinadinati. Ia sa dua na ka na kena mosi vei gone yalewa na veika sa mai yaco. Mai na 2017 ya, sa vakadeitaki na cauravou ni sa dei tiko ga vua o koya, koya tiko mai Nadi ya, e. Sa mani vakadeitaka mai kina o koya vei gone yalewa ni sa na cava tale ga i kea. Sa mani ciqoma na gone yalewa oqo na balavu ni gauna ya ni sa va ya na ituvatuva mai vei cauravou. Sa dua na ka na nona ciqoma na yalo rekireki na gone yalewa oqo. Koya sega mada ga ni kalawa i tuba. Io, me yacova mai na gauna ya kei na 2018, gone yalewa oqo sa qai kerei iratou na lewe ni nona vuvale me ratou vakasuka lesu tale ki vua na vuvale nei cauravou na iyau taucoko ni nona mai duguci koya ena 2012. Na iyau taucoko e mai duguci kina, vakalesui tale vua. Mani buli kina na italanoa ni sere oqo, vaka e talanoa tiko o yalewa oqo mai vei ratou na Cagi ni Dalaiyatova, Au Wawa Voka. Koya e waraka o koya me voka sobu na maji, se bera tiko ga ni dua na ka e macala mai vei cauravou, sa via takoso tiko yani o koya. Io, laki ua tale mai na vanua, sega tiko ga ni dua na irogo mai vei cauravou. Mani buli kina na italanoa ni sere oqo, Au Wawa Voka, na katokatoni vou mai vei ratou na Cagi ni Dalaiyatova, na Veiliutaki. I felt like I know him though, and I know that I know his heart, and I know what he would do to hurt me. But I didn't realize that I'm feeling so confident, feeling so great about myself, and then it just be completely shattered by one thing, by something so stupid. But then you make me feel crazy. You make me feel like it's my fault. Au wawa voka beka se cava era dau kaya ni noqu dina. Au a taloca ena bilo didina. Yabaki 217, au a vuli lasi e Tamavua, o a lewena na mataivalu ni noda vanua. E so tani me kilai, vaka na droga ni uciwai. 2022, ulumatua sa tadu mai, o vakavanuataki au. E vu ni noqu marau. Noveba ena 713, lokuci tu na vakamau. Nomu lesu mai, me qaravi ena tokalau e loma. Sa vura na waqani usara, irogorogo a kavoro vakila, a lutu dromu ena tobu ni madua. O ni kerei tu na qase, e toso mada na veivau, a me ia na veilomani. Ia vu deni vakawati, me yacova na gauna. E lomu sa gadreva dina. E rau veiqaravi ko ni veilewa. O tata e nana mai na oro. O sa leisi ena cakacaka vakanasi. Ena siga vula wiki me yabaki, 917 tawa me levu, e nomu qiri, ko a kerea tu lesu mai. Au se bera tu ni vakawati, ena vukumu dau lomani, o na dau ni govi kotu. Ni ko tama ni luvequ, o katuba e dolava. E iko qo mo kila. Maravu lewe kana na maki, uru dina nomu yani, ni reki, nona sana mai vakatamani. Sa yaco mai na tukutuku, niu rogoca varusa kalulu, e dua tale, e totolo sara nona ruku. Ena qiri niu taro yani, sa na dina ga dau lomani, ko vakadeitaka mai vei au. Drau sa na vakamau, sa rauti au tu oqo. Na bula ni kavaro. Tini na 718, ilakolako ki nomu koro, me vakasuka na iyau a dumu dikina. A me